Bonjour, désolé d'être invisible, j'ai des pépins techniques qui ne me permettent pas d'apparaître. Je vais lire donc aujourd'hui un extrait de l'épopée faite de haïku, un essai publié dans le recueil intitulé Feu follet. Essai au terme duquel, par un mouvement de sortie, je sortais de l'œuvre de Peter Henke et la méditation que j'avais essayé de mener sur les rapports entre la poésie et le haïku chez lui pour sortir dehors, et c'est un peu là qu'on va commencer maintenant. Donc, l'épopée faite de haïku. Fermant le livre, je sors dans la nuit de novembre, et une fraîcheur confuse tombe du haut et se dissémine tout autour de moi. Pas un bruit. On entendrait neiger dans son âme. J'écoute ce calme, pour lequel je n'eus jamais plus de voix qu'un peu de brume entre les lèvres. Et je pense. La neige tombante, je n'en doute pas, incarne l'idéal d'une poétique absolue. Elle donne du silence à ce qu'elle touche, indifféremment, anoblit une merde de chien dans la rue, comme ces grands arbres nus que l'on écoute croître à travers elle, en s'arrêtant de marcher. Le son de la neige, elle qui ne départage pas ce vélo appuyé contre un parcomètre de cette boîte de cigarettes rouges oubliée dans l'arrière-cour, ce chien qui attend en laisse que son maître revienne le quérir, des cils de cette jeune fille arrêtée au coin de la rue, les mains dans les poches, et tombe sur toutes ses existences, au soir, avec une égale douceur. La poésie, ce ne pourra toujours être que de retrouver le regard de la neige lorsqu'elle va à l'encontre de la terre, lorsqu'elle nous met en intimité de la pauvreté qu'elle féconde, en nous intimant de ressentir dans le fer rouillé d'une grille d'égout et dans une fleur flétrie par le froid le même absolu, dans l'ombre duquel on les aurait déposés. Aussi bien ouvre les mains tant que tu voudras, paume tournée vers le ciel à l'abandon. Tu ne les auras pas assez grandes pour arrêter la mort qui s'est mise en chemin, ni assez agile pour saisir ce silence de cendre que l'on garde en soi jusqu'au bout de la nuit. Cela n'a pas d'importance. Au seuil de ce léger néant, c'est le silence lui-même qui nous soulève et nous porte, comme des enfants endormis, jusqu'à ce bruissement clair du monde que nous avions cessé d'entendre.